Dalam fikih itu kan kayak itu. Sebaiknya lalakian itu lebih unggul daripada wanitanya beberapa poin. Satu, lamun kawa lalakiannya lebih tinggi daripada biniannya. Amun kawa. Tapi kenyataannya bang, namanya jodoh kada bisa ditebak. Ada aita tinggi bini pada laki. Ya ada apa lah. Tinggi bininya pada lakinya ada apa, jadi bila masang bola lampunya bini disuruh nyalaki, bila urusan bersusuk bawah ranjang nyalaki nyaranda ada aja kayak itu. Cuman seyogianya sebagusnya tak tinggi lakiannya pada biniannya. Nah kedua, tatuha umur lakiannya pada biniannya amun kawa. Tapi kenyataannya bang, Rasulullah sendiri tatuha bini pada sidin. Ada apa ini hanya seyogianya, sebagusnya. Yang ketiga, amun kawa tasugih lakinya pada bininya. Karena ini akan membuat lelaki itu terhormat dan dihargai harga dirinya. Ampun maaf, survei sudah membuktikan bahwa apabila lalakiannya tamiskin pada biniannya, kebanyakan, tidak semuanya, kebanyakan bininya kada menghargai lawan lakinya. Samantang-mantang inya sugih, samantang-mantang inya baduit, lalu laki sakahendaknya. Makanya ditekankan lakiannya dong nah harus berduit biar bini jangan macam-macam. Itu harusnya. Karena lelakian itu buai harga dirinya yang paling penting dihargai. Pian bila hendak tahu kesenangan laki-laki, pian bisa-bisa menghargai harga diri laki-laki. Karena kenapa saat ini wanita-wanita itu kadang-kadang bisa apa namanya lawan lakinya tuh lakinya risih lawaninya. Inya jadi lakinya si bibinian itu, tapi lakinya ini rasa risih lawan bininya. Kenapa? Di antara penyakitnya, bininya kada bisa menghargai lakinya. Harga diri lelaki itu sangat-sangat harus diangkat, harus dihargai. Apabila pian bisa menghargai harga diri laki pian, tuh laki pian tuh orangnya pasti himong bawaannya. Lawan bini terbuka lebar tangannya, apa aja artinya bini hendak oke taros. Kan harga dirinya tuh dihargai. Kebanyakan itu binian kada bisa menghargai lawan lalakian. Contoh yang kada bisa menghargai. Laki datang kada dibukai lawang. Itu namanya kada menghargai. Sudah tahu kan jam laki datang tuh sudah tahu. Apalagi laki itu bepadah yang ulun insya Allah jam 5:30 sore sampai. Kan sudah tahu di HP. Inggih jangan nyambini. Tahu-tahu laki beganda 10 kali kada bukai lawang. Kemana? Ternyata setelah dicek lawas kada membukai, men-scroll TikTok. Ayo. Lalu lelakian tuh harga dirinya rasa dihampas. Rasa tak kayak itu nah, dihampas oleh bini. Kenapa aku nih kada dihargai? Sudah tahu aku nih datang 5:30, kenapa kada dibukai lawang? Itu contoh kecil. Belum lagi nang lain tuh belum. Nah makanya kalau ibu-ibu bisa sebenarnya menghargai kedudukan laki pian, itu laki pian tuh orangnya pasti jadi orang baik. Di tangan wanita yang baik, lakinya pasti jadi orang baik. Ya, insya Allah jadi orang baik. Karena bininya bisa loh menghargai itu. Ya kan pemimpin lelaki itu di rumah tangga. Ini pemimpin kayak dulah babu, pemimpin kayak dulah budak, kayak apa lakinya hendak himong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi majlisin mahbub darus litabarruki bi ummil mu'minin sayyidatina Khadijah. Wassalatu wassalamu ala
سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد صاحب الرسالة وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي وصحبه وآله دستور الله يا الضرر ويا الباطن ويا النوم ويا النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, anak cucu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bil khusus sahibul bait akhina Nabi Ja'far Shadiq bil ghaib yang lebih masyhur dikenal dengan Habib Mancong, yang terkenal banyak memiliki kacamata. Ulun mudah-mudahan lagi kesini tahan macam-macam hirang dan hadir macam-macam sehat juga hadir besar-besar yaitu Al-Habib Zainal Arifin Zainal Arifin Bangun mudah-mudahan masing-masing serta yang mulia para asatidzah, guru-guru khusus di sini ada guru syarsyad dan guru-guru yang lain serta yang ulun banggakan jamaah sekalian pecinta Babarijah yang mudah-mudahan kita semua nantinya berkumpul dengan beliau, berkumpul dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah pada hari yang sangat mulia ini kita berkumpul bertabarruk dengan ummul mukminin Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha, yang mana kita tahu keberadaan bahwa kita berharap ketika kita mengingat membaca cerita Sayyidah Khadijah, maka di situ akan tumbuh rasa cinta yang kuat kepada beliau. Harapan kita ketika cinta itu tumbuh pada beliau, harapan kita dapat puncak hadiah yang sangat luar biasa. Apa hadiah itu? Yang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau katakan, laqad razaqtu baha fa ana uhibbu man yuhibbuha. Sungguh aku ini diberikan cinta yang spesial kepada Sayyidah Khadijah, dan aku Nabi mencintai ke orang-orang yang mencintai Khadijah. Nah kita harap itu puncak itu barakat cinta lawan Sayyidah Khadijah akhir-akhirnya dapat cinta kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sunnah Nabi cinta lawan kita, rong-rongnya kita, sabul-mulnya kita, mun sudah mengantongi cintanya Nabi Muhammad, masyaallah. Ya kita ngaku aja, tapi pasti bisa ngomong. Kita ini kalau pasti bisa ngomong. Kadang lurus, tarusan. Baik, tarusan. Bahan ada emang. Nah cuman kalau kita mengantongi cintanya Nabi Muhammad, jadi modal keselamatan kita dunia sampai akhirat. Nah jamaah sekalian yang dimuliakan, Rasulullah pernah beliau bersabda, Sayyidatu nisa'il alamin Maryam, thumma Fatimah, thumma Khadijah, thumma Asiyatu imra'atu Fir'aun. Atau kama qala. Ini
redaksinya berbeda-beda, jadi susunannya itu beda-beda. Sayyidatu Nisa'il Alamin, penghulu para wanita di alam ini. Artinya jika diistilahkan bahasa kita, binian yang paling baik di alam ini, pimpinannya para wanita seluruh alam. Itu ada 4 kata baginda Nabi. Inilah pimpinannya para wanita sedunia, yang paling baik di antara semua wanita. Disebut pertama Maryam. Maryam adalah Ummu Isa, umahnya Nabi Isa alaihissalam. Sayyidah Maryam wanita ahli ibadah, nang gawiannya duduk di makom tajrid. Arti makom tajrid, ibu-ibu sidin kada berusaha, diam di tempat ibadah. Bila sidin artinya tak geretek, hati hendak makan apa, hati itu turun talam mulai atas. Sampai Nabi Zakaria itu bingung. Qala ya Maryam anna laki hadza. Oh Maryam, jam Nabi Zakaria, mana kau bolehi makanan ini? Qalat huwa min indillah, dari sisi Allah. Ujar Maryam menjawab, innallaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Orangnya kada kemana-mana, tapi makanan tuh ada. Bila Sayyidin hendak ada makanan. Orang duduk di makom tajrid itu salah satu cirinya. Kalau Epian hendak duduk di makom sini, salah satu ciri orang duduk di makom tajrid itu, baduit kada himong, kada baduit kada sadih. Bila hati pian kawa menempatkan ke itu, berarti cocok tuh di tajrid. Dosah begawi pian diam aja. Baduit kada baduit sama aja filmnya. Bila banyak baduit kada ada jua hati itu himong, kada baduit kada ada lalu sadih. Sekarang ulun takoni pian bila banyak baduit hatinya kayak apa? Himong kada? Himong. Mun kada baduit bang, mau kada? Nah berarti kada kawan nuruti Maryam. Berarti bubuhan kita di sini makom kasbi, makom asbab, harus bagawi. Karena itu tuh kada kawa, berarti kita duduk di tajrid tuh kada kawa. Sebab kita ini masih pinandu lawan duit. Orang tajrid tuhnya kada pinandu lagi wan duit. Baduit kada bahagia, kada baduit kada sadih. Artinya baduit kada baduit itu kada mempengaruhi napa-napa. Tetap inya beribadah. Nah, itu perasaan tuh di dalam hati dak kawa didustai. Kayak kita ini dasar kada kawa. Bila mau kada berduit muhagin lain. Masa muha merangut ditagur kawan gin kada tapi nyinggai kada. Model nang tutulian. Duit dada ka majelis kah aja kawan. Dulu hakau situ aja. Orang kada berduit. Jalan kan lain, orang ada berduit tak, inggangnya lain. Tapi bila sudah berduit, inggangannya lain tak, ada kenjutannya lain sedikit. Nya duit banyak. Nah itu jadi duit nih bujur halah kartas suara, tapi pengaruhnya liwar biar liwar. Makanya ulun katakan kalau hendak mentes kekawanan kita, tes pakai duit. Undur ila halihi inda dirhamihi wa dinarih. Perhatikan kawan kalian pada keadaannya berurusan dengan kalian urusan duit. Kalau urusan duit inya ini baik lawan kita, insya Allah orang tuh baik. Bila urusan duit pina mamulilit, pina mamuntal, pina manipu, berarti orang tuh ada baik. Karena duit ini kebanyakan bisa merubah keadaan. Berapa banyak artinya orang hendak mencocok nomor 8, akhirnya berubah tak cocok nomor 9 gara-gara duit. Bisa. Berapa banyak artinya orang kada berpikir lagi mencari minanto tuh orang alim, minanto orang soleh, minanto ahli ibadat. Kada tak pikir lagi nang penting minanto berduit. Bila kada berduit payah. Ada tapi dihirane hen.
Nah makanya menyakawan nuruti Maryam tadi tuh hati harus sesuai tadi lah. Maryam ini orangnya di maqam tajrid, ibadah aja. Setelah Maryam itu ibadah, apakah Maryam akan santai menghadapi hidup di dunia ini? Kada, ternyata Maryam diuji dengan ujian yang sangat berat. Nah apa ujiannya? Difitnah. Apa fitnahannya? Difitnah jadi wanita penzina. Orangnya ahli ibadah tapi difitnah bezina karena Maryam kada balaki tapi batianan. Itu kan dalam tafsir Jibril nang datang lalu meniup di lengan tangan sini, roh masuklah artinya ke dalam rahimnya, langsung batianan. Abut toh, abut. Sawat dituduh macam-macam, barat lo sandangannya. Parak kedudukan di sisi Tuhan, sekalinya makin parak makin diuji. Jadi pas benar nang ujar Nabi itu apa? Idza ahabballahu abdan ibtalah. Apabila Tuhan itu sudah cinta lawan seorang hamba, pasti diujinya behimat. Makin orang itu parak lawan Tuhan, makin behimat diuji. Makin nyebat tinggi pangkatnya di hadapan Allah, makin gancang ujiannya. Nabi Muhammad itu orang paling hebat. Sejagat raya kadada yang hebat selain Nabi Muhammad. Ujiannya berat apa ringan? Berat. Kadada Nabi yang diuji seberat ujian Nabi Muhammad. Jadi jangan mimpi jadi orang hebat kalau tidak sanggup menghadapi ujian berat. Jangan mimpi jadi orang sukses kalau tidak mau menjalani proses. Jangan mimpi jadi orang sukses kalau bisanya cuma protes. Pikir akan tak? Jangan artinya bakal aku hendak aja kayak guru sakumpul jar. Muha. Sidin lapah menyandang macam-macam lah. Nuntut ilmu lucut, amalannya lapah, dicaci maki, dihina, difitnah, didengki, dijahati, itu disandang oleh sidin. Nah itu yang kita pandang tuh itu. Jangan kita memandang tuh suksesnya, pandanglah bidayahnya, bukan nihayahnya. Nihayah tuh puncak kesuksesan, bidayah tuh nanti itihi perjalanan sidin mendapatkan itu kayak apa. Kita kan melihat oh sidin jadi wali, sidin berhasil jadi orang besar, proses jadi orang besar tuh kayak apa, itu yang kita kaji. Nah itu buah, jadi makin pian makin parak wan Tuhan makin diuji ta. Jangan mimpi pian makin parak wan Tuhan makin santai, kada. Makin diuji supaya ketahuan babat bobot kecintaan pian wan Tuhan itu seperti apa. Maryam ahli ibadah ternyata diujinya parah bener sampai seorang kada balaki tiba-tiba batianan. Berenak pulang. Bah rambi bener orang mah artinya menyembati henti ajar. Namustiha artinya diam di dalam mihrab beribadah batianan juga. Macam tuh garunuman orang kampung. Nya orang kampung tuh serke itu. Masuk orang kampung tuh orang benua. Macam habar tuh asalnya sakilan jadi sadapa. Tuh habar tuh memang kita. Bila sudah sampai sadapa salingkang. Bapanjang terus habar tuh. Kada ada habar tuh nambah handap dada. Pasti bapanjang. Tambahannya tuh macam-macam. Macam-macam pian tambahannya. Apalagi wah ini zaman medsos makin gila lagi pian. Tambahannya makin gila. Apa-apa kata tambahannya ini nah digosipkan Habib mancung bininya 9 misalnya. Padahal kan ada itu. Cuman ya ngarannya haber lah netizen wan netizat nenek. Ada wae bukan deterjen nenek. Nah itu bang wayah ini nek ngalih bener pian. Barat ujiannya Maryam melahirkanlah anak seorang anak laki-laki yang diberi nama Isa Al-Masih. Al-Masih. Kenapa disebut Masih toh? Karena sidin bisa bapupusut. Apa nan dipusut sidin? Jadi tanah liat dipusut sidin tarabang jadi burung. Orang buta dipusut sidin kawal melihat. Dan orang mati bangunakan sidin hidup. Nabi Isa Al-Masih. Tapi di akhir zaman kena ada juga Al-Masih, tapi Masihnya jahat. Dajjal, Al-Masihud Dajjal. Dajjal itu bisa memusut juga kena. Pusutnya orang garing, ampe
pusutnya orang mati hidup, pusutnya nang mati nang hidup mati, bisa kayak itunya. Banyaknya atau nama umpati dajjal akhir zaman, paling banyak nama umpati dajjal tuh jar binian di akhir zaman tak paling banyak. Nah makanya binian nah harusnya kuat-kuat mental. Tapi mau ulun cilai ulun berdoa jangan tatamu dajjal, artinya marah mati lakas, jangan tatamu dajjal kayak itu. Nah col mumpian hendak berdoa pokoknya ya Allah jangan mati akan ulun kecuali tatamu dajjal kan. Jadi jar hipnotisnya dajjal tuh saking kuatnya padahal orangnya kada bungas kada mari riget muhanya. Muha dajjal tuh mari riget mureng, bahasa Amerika kalau mureng seng, mana mureng mana seng pulang. Mureng seng artinya liwar kada baiknya muhanya kayak itu nah. Tapi jar bila dajjal tuh datang hawa hipnotisnya tuh kuat, model bibinian tuh kayak kagatalan hendak melihat dajjal, model kayak ya aku nak melihat model kayak itu tah, gerigitan model aku harus melihat ini aja, model kayak itu tah. Hipnotisnya kuat karena bila sudah melihat nang mana iman pina lamah tak mau empati tak. Nah kayaknya hati-hati benar tuh lah akhir zaman nih. Maka akhir zaman ini bibinian banyak lamah benar. Ini hanya fitnah dajjalnya banyak nang keok sudah, belum dajjalnya lagi. Hanya fitnahnya aja belum dajjalnya. Nah aslinya belum kayak apa kayak natolah. Ulun berdoa jangan tatamu. Temu ulun nah. Kada hendak ulun tatamu dajjal baik mati berdahulu. Jadi lahir Nabi Isa nih, Isa al-Masih dari rahimnya Sayyidah Maryam. Jadi nabi ternyata. Jadi nabi. Hanyar lahir bisa berpandir. Inni Abdullah ataniyal kitab. Aku nih hamba Allah diberi Tuhan kitab namanya Injil. Di dalam Injil menceritakan tentang Nabi Muhammad dan lain-lain sebagainya. Nabi Isa diangkat ke langit kedua dan nantinya beliau akan turun ke muka bumi ini menyelesaikan visi dan misi beliau, tugas dari Allah. Apa tugasnya? Menyampaikan ajaran baru? Bukan. Tugas Nabi Isa membunuh Dajjal. Membunuh Dajjal, dan diantara yang dimusnahkan oleh Nabi Isa seluruh babi-babi di muka bumi ini. Semuanya akan dimusnahkan oleh Nabi Isa. Kaina apa itu? Kaina. Ya mun pian panjang umur tadeh. Tatamu wan Nabi Isa. Masih hidup sih den nih. Bujang pulang. Bujang kada bebini Nabi Isa tuh. Wahine bujang. Kaina tuh ujar mungkin bebini bang sih den. Sawat kena bebini mungkin talah imbah artinya membunuh Dajjal itu kan alam ini kena jadi aman sentosa. Nah di situ mungkin kena sidin bebini. Dan konon ceritanya nanti Nabi Isa akan dikubur berdekatan dengan makomnya Nabi kita Muhammad SAW. Jadi di wadah situ kena Nabi Isa jar dikuburkan. Sudah diskenario oleh Allah Ta'ala. Jadi kita hidup ini sebenarnya cuma istilahnya pemain film lah. Skenarionya sudah diatur oleh Allah Ta'ala semuanya. Nah, kayak wayang aja kita nih, dalangnya sudah ada mengaturakan. Nah, itu Maryam yang pertama. Lalu di hadis itu yang kedua Fatimah. Fatim anaknya Nabi kita Muhammad yang dikawinkan dengan Imam Ali bin Abi Thalib. Saat mengawinkan Sayyidah Fatimah dengan Imam Ali, Nabi mendoakan 3. Jama'allahu syamlakuma, semoga Allah selalu mengumpulkan kalian berdua, artinya tidak pernah terpisah, tidak pernah cerai. Wa baraka alaikuma, dan Allah memberkahi kalian berdua walaupun kehidupannya susah tapi berberkah. Dilihat orang susah Siti Fatimah tuh wan Sayyidina Ali tapi berberkat. Yang ketiga, ini doanya sampai sekarang bisa kita lihat. Doa Nabi ini qabul sampai sekarang. Wa akhraja minkuma al-katsirat thayyib. Semoga Allah memberikan dari kalian berdua keturunan yang banyak lagi bersih, lagi suci. Nah, kita mengenal keturunan itu dengan para habaib dan syarifah.
darah daging mereka nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Banyaklah kada kehitungan, sampai ada orang nang kada percaya, masa aja cucu Nabi sebanyak itu. Nah itu pang orang kada percaya, udah rame benar tuh di medsos tak. Alhamdulillah kita termasuk orang yang percaya dan cinta dengan habaib dan syarifah. Fatimah, sebagian baca Fatimah itu artinya orang yang terhalang dari api neraka. Artinya Fatimah itu tidak akan disentuh oleh api neraka. Itu Sayyidah Fatimah. Yang ketiga, Tsumma Khadijah, kata baginda Nabi. Pimpinannya para wanita di dunia ini Khadijah, Ummul Mukminin, bini Sidin nang pertama, Sayyidah Khadijah. Yang mana kita tahu Sayyidah Khadijah tatuha pada Nabi kita 15 tahun tuhanya pada Nabi. Nabi umur salawi, Khadijah umur 40 waktu kawin. 15 tahun loh bedanya. Nah ini menandakan bahwa artinya mun tatuha bini itu kada apa-apa. Tatuha bini kada apa-apa. Walaupun diatur sebaiknya, dalam fikih itu kan kayak itu, sebaiknya lalakian itu lebih unggul daripada wanitanya beberapa poin. Satu, lamun kawa lalakiannya lebih tinggi daripada biniannya. Amun kawa. Tapi kenyataannya bang, namanya jodoh kada bisa ditebak. Ada aita tinggi bini pada laki. Ya ada apa-apa lah. Tinggi bininya pada lakinya, ada apa-apa. Jadi bila masang bola lampu bini disuruh. Nyalaki bila urusan bersusuk bawah ranjang nyalaki nyarandah. Ada aja kayak itu. Cuman seyogianya, sebagusnya tak tinggi lakiannya pada biniannya. Nang kedua, tatuha umur lakiannya pada biniannya, amun kawa. Tapi kenyataannya bang, Rasulullah sendiri tatuha bini pada Sidin. Ada apa-apa ini hanya seyogianya, sebagusnya. Yang ketiga, amun kawa tasugih lakinya pada bininya. Karena ini akan membuat lelaki itu terhormat dan dihargai harga dirinya. Ampun maaf, survei sudah membuktikan bahwa apabila lelakiannya tamiskin pada biniannya, kebanyakan, tidak semuanya, kebanyakan bininya kada menghargai lawan lakinya. Samantang-mantang inya sugih, samantang-mantang inya baduit, lalu laki sakahendaknya. Makanya ditekankan lakiannya dong nah harus baduit, biar bini jangan macam-macam. Itu harusnya. Karena lelakian itu buai harga dirinya yang paling penting dihargai. Pian bila hendak tahu kesenangan laki-laki, pian bisa-bisa menghargai harga diri laki-laki. Karena kenapa saat ini wanita-wanita itu kadang-kadang bisa lawan lakinya tuh lakinya risih lawaninya. Inya jadi lakinya si bibinian itu, tapi lakinya ini rasa risih lawan bininya. Kenapa? Di antara penyakitnya bininya kada bisa menghargai lakinya. Harga diri lelaki itu sangat-sangat harus diangkat, harus dihargai. Apabila pian bisa menghargai harga diri laki pian, tuh laki pian tuh orangnya pasti himong bawaannya. Lawan bini terbuka lebar tangannya, apa aja artinya bini hendak oke taros. Kan harga dirinya tuh dihargai. Kebanyakan itu binian kada bisa menghargai lawan lalakian. Contoh yang kada bisa menghargai. Laki datang kada dibukai lawang. Itu namanya kada menghargai. Sudah tahu kan jam laki datang tuh sudah tahu. Apalagi laki itu bepadah yang ulun insya Allah jam 5:30 sore sampai. Kan sudah tahu di HP. Inggih jangan nyambini. Tahu-tahu laki begandah 10 kali kada bukai lawang. Kemana? Ternyata setelah dicek
lawas kada membukai men-scroll TikTok. Ayo. Dalu lelakian tuh harga dirinya rasa dihampas. Rasa tak kayak itu nah, dihampas oleh bini. Kenapa aku nih kada dihargai? Sudah tahu aku nih datang 5:30, kenapa kada dibukai lawang? Itu contoh kecil. Belum lagi nang lain. Nang lain tuh belum. Nah makanya kalau ibu-ibu bisa sebenarnya menghargai kedudukan laki pian, itu laki pian tuh orangnya pasti jadi orang baik. Di tangan wanita yang baik, lakinya pasti jadi orang baik. Ya, insya Allah jadi orang baik. Karena bininya bisa loh menghargai itu. Ya kan pemimpin lelaki itu di rumah tangga. Ini pemimpin kayak diulah babu, pemimpin kayak diulah budak, kayak apa lakinya hendak himong. Muka lawang sorangan, maandak sapato, maandak sandal, maandak tas sorangan. Adakah teh hangat dinyalakan? Ulah sorang bini. Mau ulah sorang pulang teh. Membuka tutudung sorangan. Makan sorangan. Nggih, malapas baju sorangan. Baya laki masuk ke kamar, bini keluar. Ayo kayak apa kita? Menghargailah lawan laki. Nang kayak itu kada menghargai, lalu laki itu pikirannya maok bu lalakian tuh bila pikiran maok layau. Kayak itu. Nah maka dari itu ibu-ibu ini harus belajar jadi wanita yang bisa menghargai suami. Guru dasar lakiannya juga kada karuan. Aku ini sudah salah napa lagi? Johir batin sudah kusarahakan, macam-macam sudah kulakuakan, tetap lakiku nih kayak kada karuan tuh pang. Dasar pembawaannya guru yang bilang dalam parut kakak itu. Jangan dong bangga diri, jangan bangga diri dulu. Kalau pian masih salah. Aku nih guru sudah menghargai lakiku, tatap lakiku nang kada menghargai aku. Iya gerang. Nang mahakim itu kan diri pian seorang. Apakah betul menurut hukum? Apakah betul menurut pandangan kebijaksanaan? Kadang-kadang betul menurut pian, tapi kadang nyaman menurut laki. Itu adalah makanya itu pentingnya mawaddah di dalam rumah tangga tuh, saling faham memahami supaya sakinah tenang, supaya berkasih sayangan, saling memahami itu penting. Nah maka di sini lapah menyelaraskan ketidakfahaman di antara kita berdua tuh lapah bu. Laki orang lain, bini orang lain, pandangan berbeda, kepala kada sama, belain nyambini nang kayak ini, otaknya laki nang kayak ini belain. Amun kada bisa menyelaraskan bekalahi berumur hidup kalahian tak. Tapi ju orang tuha rajin bila pangalahian kada mau sarak aja ju orang tuha. Tapi wah ini dasar banyak pang nang hangit juga kayak itu nah gara-gara pangalahian. Orang tuha bahari ya madahkan kada mau sarak. Ulun suah tatamu orang disasah bininya pakai parang panjang. Jujuran tuhaan bang sudah orangnya nyembini menyasah jar kami nih pangalahiannya nang kayak ini saku sarak nih ini sakanya kada sampai tuha kada bisa sarakan pakai parang panjang tuh menyasah ini jangan dituruti lah pakai parang panjang tuh menyasah laki kada lawas mah bahasa sahan betianan jadi lucu kayak itu nah melihat tuh lucu. Cuma maksud kita janganlah nang kakak itu tuh kasihan anu apa harga diri laki itu kada dihargai itu kasihan. Kalau Khadijah nih masya Allah lah lawan Rasulullah sampai ada diistilahkan itu Khadijah tuh berucap setelah aku nikah dengan Muhammad aku tidak pernah memikirkan kebahagiaan diriku. Yang penting dalam hidupku bagaimana caranya Muhammad bahagia. Kawalah kira-kira nurutin kayak itu bu. Aku kada penting guruway diriku ini bahagia, nang penting lakiku himong. Biar jabatinku tersiksa, yang penting lakiku himong. Adalah bini yang kayak tak? Adalah nawani yang kayak tak adalah. Ada nawani di sini angkat tangan. Biarkan guruway ulun kada papa, ulun bakalah kada papa, nang penting laki himong. Adalah kayak itulah. Dede. 1000 seikong palingan ada takapit na kayak itu kan
Sako kada segong aja saparo. Saparo sapanggal takapit na kayak itu. Saking kadedenya kayak itu. Coba pian cek aja. Kakawanan pian kah, keluarga pian ada lah nah hakon basarah mantahwan laki kayak tak. Dede lah nang kayak Khadijah. Makanya wajar Khadijah tuh tinggi pangkatnya. Wani artinya basarah tuh nah. Kada penting ulun bahagia, nam penting laki bahagia. Khadijah kan bu, harusnya pian nang membaca manakib saban bulan nang kayak ini pian kau malakan ini. Bujuran harusnya kapian saban bulan mendengar si kisah Khadijah. Jangan artinya membaca manakib Khadijah tuh hendak sugih, hendak sugih aja. Ayo itu tuh padilat buahnya nih tuh. Nah iyanya Khadijah tuh nang kayak apa? Kawa kada pian nurute. Bagamatan. Apalagi sudah tuha pakacilai. Udah tuha neh, maacilai. Emanya galuhai. Udah tuha awak neh. Bapa lagi maninimburu behimbat lawan kae. Manine alawan kae manimburu bener. Melihat kae lawas bulik masigit merangot muhanine. Bapak cecemburuan betuhaan kayak itu. Mana kae lawasnya nyar datang. Aku jakai banyak wiritan masigit jakai. Banyak wiritan ja. Sako singgah wadah si Inor. Ya. Bapak baca cemburuan nang itu la ilaha illallah. Jangan bolah jangan. Han makanya jar Habib Segep Baharun buah sebenarnya laki pian tuh masalah dalam hidup pian. Makanya pian jangan cinta lawan laki pian. Jar Sidin jangan salah tafsir lah. Maksud jangan cinta tuh bukan berarti laki disepelekan, laki kada digaduh, bukan kayak itu. Maksudnya jangan anda cinta terlalu kuat lawan laki. Jangan, itu akan membuat pian sakit hati Jar Sidin. Jar Sidin lah, lain jar ulun lah. Jar Sidin. Jujur apalagi laki rancak jauh di mata. Sakit tuh bang. Macam-macam bayangan di otak. Sako laki kone, sako laki kuto, sako laki kuto, sako laki kuto. Napa-napakah laki kuto? Nak keluaran laki kuto di sini. Sako laki kuto, sako laki kuto. Nyaman lah. Nyaman lah hidup pasangka jahat kayak itu. Kada nyaman, buang perasaan jahat anda, buang. Suudzon tuh kada baik. Menyakitkan hati seorang, jangan bersangka jahat. Ujar Syekh Saman Al-Madani, alaika bihusnidzanni billah wa bi'ibadih. Wajib atas kamu itu punya hati nang dalam hati ada husnudzon dengan Allah, husnudzon dengan hamba-hamba Allah. Termasuk laki, sangka baik pang lawan laki. Ini bebaya aja laki pinan nicis pakaian. Ya dah, ku iringi basa bida motor di belakang. Binian nyampe iringi di belakang. Kamana babilok nek? Kalau ko kawarong acil ide. Han, kalau ko. Akhirnya pian mulai rumah nang kayak itu tuh hati itu menggelegak aja tak. Wah, membara. Setan iringi jangan kada. Bila laki mau belaju jua mulas itu. Seorang kada tapi lihai ba kendaraan. Ujung kecelakaan kan kada rame nah kayak itu tuh kada rame. Lah kawa lah belajar nah kayak itu pian bila kawa boy memposisikan hati nah kayak itu plong kada tapi mau kada hidup tak kada tapi mau kada nang mau ulah kita mau nih buat kita terlalu cinta lawan dunia itu nang ulah kita mau duit kada ada masa muha karena terlalu cinta lawan duit. Bini kadada macam-macam bayangan di otak. Jangan-jangan bini kuni diangkut lakian. Jangan-jangan bini kuni selingkuh. Jangan-jangan bini kuni. Nah, bini kuni pulang. Tadi laki kuto di bini kuni. Nyaman lah. Sangka jahat nah kayak itu. Menyiksa diri. Coba kita belajar husnudzon, sangka baik kayak itu nah. Pian lawan laki. Ya sesedangnya aja. Sedang-sedang aja. Cinta tuh cinta, tapi saat dimana kita dipisah dengan laki, kita tidak terlalu sedih. Laki meninggal, kada sedih cuma kada terlalu larut. Amun talalu anda cinta pian, ya nang kada koba apa-apa tak. Menangis 7 hari 7 malam, sampai orang mitung hari menangis saja. Makan kaju orang,
Ke pasaran ka jurang ende belaki ka jurang yuha aja. Nah nak belaki mau habis sekan masa idah lo hanya nak belaki hanya 7 hari sudah nak belaki. Mau juga lah. Termasuk boy pian menyiksa pikiran pian tuh tak lalu mencek lawan laki itu termasuk menyiksa tak. HP laki itu dicek mulai atas sampai bawah itu menyiksa otak pian. Ada kada becetan lawan binian lain misalnya kayak itu menyiksa pikiran pian. Menyiksa boy. Jadi kayak apa guru? Lihatkan HP-nya situ. Ya lah, sanggup lah pian kayak tak. Njeh, unggut-unggut wara. Nang nyaman itu dasar kadada privasi weh. Dasar kadada privasi dua laki bini itu artinya HP bahan tangan aja nang kayak ini. Nah, ada apa nah hadapan bini HP bahan tangan aja nang kayak itu. Bahan tangan aja. Ada apa Bakuda HP itu oke bakunci. Padahal kan kudanya wan bini. Jadi bini itu inya hendak mencek khas itu kada apa karena tidak ada dusta di antara kita. Kayak itu. QQ. Cokorokok aja sih. Dah tuh Khadijah tuh seperti itu. Khadijah makomnya ada di Ma'la belah. Ada di Ma'la. Kalau kita ke Makkah kada ziarah ke Ma'la kurang adab. Jadi walaupun misalnya dari travel tidak ada agenda misalnya ke Ma'la, adakan agenda sorangan. Naik betaksi bayar 10 rial kah? Orang memintai buat situ ziarah ke Ma'la. Memang binian kada kau masuk di luar pagar aja. Kalau lakian kau menguliling di Ma'la ta. Yang terakhir bibinian nang menjadi sayyidatun nisa'il alamin Asiyah imra'atu Fir'aun. Asiyah bininya Fir'aun. Asiyah ini orang baik, wanita solehah, tapi bisi laki bungol di atas tambuk. Fir'aun tuh bungol di atas tambuk, nah apalagi ngarannya tak mengaku jadi Tuhan bisi laki. Nah di sini boy mematahkan kata-kata bibinian. Napa bibinian biasanya bapandir kayak ini nah pandir binian, jodohmu adalah cerminan dirimu. Jodohmu adalah cerminan dirimu. Bagaimana imamnya seperti itu pula makmumnya. Ujar binian tak patah dapatnya Asiyah. Kenapa? Amun dipadahkan jodohmu adalah cerminanmu, kenapa Asiyah maka lagi Fir'aun? Maulah cerminan Asiyah atau Fir'aun? Ya mau pang. Mbah itu kayak apa imammu, kayak itu juga makmumnya. Kayak apa imamnya, kayak itu makmumnya. Tuh imamnya Fir'aun adalah makmumnya hakul maumpate. Nah, masuk ke dah. Nya banyak binian bapandir. Nya jamun lakiannya dasar jahat, apa bini orang jahat juga aja. Belum tentu. Belum tentu. Nabi Lut tuh nabi, bisi bini macal. Bahkan artinya kena azab juga bininya Nabi Lut. Bini nabi toh. Ini pulang bisi laki alahan pada nyanyok, bininya solehah nang kayak Asiyah nih. Jadi lengkap Tuhan berikan contoh. Ada nang bininya baik, lakinya maok. Ada lakinya baik, bininya maok. Ada abahnya baik, anaknya maok. Ada anaknya maok, anaknya baik, abahnya maok. Macam-macam Tuhan memberi itu sudah lengkap. Lengkap sudah. Nah, jadi jangan dipadahkan kayak apa imam kayak itu makmum. Sumbah yang berjamaah gen mun imam salah ditagur kada? Ditagur, jangan mau empate imam bakantut lah. Kada pintar ngarannya. Ini pokoknya jauh ulun mau iringi pian tuh bang, pian bakantut juga lah. Nah kada kayak itu boy. Lah jadi jangan bepandir tuh membahas yang kayak itu tuh. Ulun yang aja kayak apa pian kayak itu ulun, nah tuh luput. Jadi bila lakinya bebini dua, inya belaki dua lah. Mati jadi hantu pian belaki dua. Nah mau pandang kayak itulah. Jadi jangan sampai kita itu bepandir yang seperti itu tadi, kurang tepat lah bahasanya, karena jodoh itu rahasia Tuhan. Pada kenyataannya Fir'aun yang begitu jahat punya istri menjadi sayyidah nisa'il alamin, penghulu wanita segala alam. Bahkan
waktu baginda Nabi SAW lahir, Sayyidah Maryam dengan Sayyidah Asiyah ini hadir. Fahadarat bitaufiqillah as-sayyidatu Maryam wa sayyidatu Asiyah wa ma'ahuma minal huril ain. Nah, beserta para bidadari, Maryam hadir, Asiyah hadir waktu lahirnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 4 orang ini ibu-ibu sekalian jadi contoh bubuhan pian. Maryam, Fatimah, Khadijah, Asiyah. Ini wanita-wanita ahli surga semuanya. Nah, mudah-mudahan ibu-ibu semuanya wabil khusus bisa meneladani bagaimana mereka yang berempat ini tadi. Nah, mudah-mudahan berkat perkumpulan kita ini Allah Ta'ala mengabulkan sabarataan hajat-hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat, menyelamatkan kita dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah segala urusan kita dilancarkan oleh Allah, yang mana bisi hutang lakas lunas, yang mana bisi penyakit diangkat penyakitnya, yang belum dapat jodoh cepat dapat jodoh yang terbaik, yang belum punya keturunan cepat dapat keturunan yang solehin solehat. Semoga berkat Sayyidah Khadijah kita tidak meninggal dunia kecuali sudah melaksanakan haji dan umrah. Dan mudah-mudahan berkat Sayyidah Khadijah kita masuk surga berkumpul bersama beliau, bersama baginda Nabi Muhammad SAW. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta rela kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan ya karim, hamdan ya amin, hamdan ya wafu Allahu ya kafi ya majid. Ya rabbana lakal hamdu kama ya baqi lil jali wa azmi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil awalin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad bil akhirin wa sallim radhiyallahu tabaraka wa syahadatin rasulullah ya jama'in. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut wa natiyat minan nar wa afiyatan indal hisab. Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaytana wa rahmata innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana warhamna latakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina ya maulana Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna